Yaphung. Tang thwimani. Ani khub normal borok bo 2016 ni hwnkhe bai January kok English o pori tongo. Bo hwnkhe chwng puila 1 bosor tei chwng laisuwi no porikha, aboni pore chwng 3 bosoro bini kwkwi achai rimani bagwi chwng bono hostel o dai rikha. Bo taklai bai khe aro hostel o 6 bosor chole running tongo. Omoni 6 bosor running o chwng thanai Sukrobaro bono kisa loan tongo hinwi chwng warden sahaka chwngno, bai chwng buma bai no thangwi naikha. Bo dino nahar sabo songkha. Thanai Sukrobaro namani. Aboni pore chwng logi logi no emon time o chwng tukha phung aisiri bo ready wng tongo school o thanani bagwi. Ati phano chwng warden no sawi chini doctor phunukna hinwi twi phaikha. Hingke Khowai hospital o aphuru emergency ma phunukha chwng badhyotamulok, karon hingke aphuru kunu doctor rok kwrwi. Chamber o ta extra babe nai rinani hingke chwng aboni bisma sao, yakung sao hinwi sata bo. Aphuru? Aphuru. Hingke chwng ek din, dui din tonikha. Hingke yakung sama rok kisa hamkha baba hinwi sao bano. Hingke 3 dino khai sarigo hingke bari sukha. Khairi motam sarigo barisa hinwi chwng next ni dino tlang thansukha. Trinojit sir bai nairikha chwng Khowai hospital ganani ang Trinojit sir bai. Aboni pore Trinojit sir ni aro chwng X-ray kharikha yakung. X-ray kharimani bo good reporting sao. Mane kunu kwrwi. Nini cherai ni kunu kwrwi. Hingke tobo buma swngkha tangwi kwrwi hingke bo amo hai wngna nang. Amo hai sao. Hingke doctor, "Hei, mungsa phano," bo swngmani, "Mungsa phano wngna kwrwimo, kunu se nukjaya," hingke ba, haino kaham kwrwng wng tongkha. Hingke chwng atwkhe bini kok baino bithi rok chari tonikha ta. Hingke to kunu hostel rogo walaio, toklaio, bulaio, abo hai rok khe khna. Abo rok to tong. Kaisa chwng omono khnawi thango. Chwngno warden sahaka. Atwi rok walaimung, walaimani bagwi khnawi de norok nahar thang. Walaio hinwi khna. Tangwi walaimani borok. Walaikha bolte omo kaisa bono bengai phung. Bo to normal cherai. Kaisa borok bumung to ang maliya. Omo hwnkhe Poddobil ni phung. Bupha auto chalogo. Chalogo hwnkhe bo khub gunda hinwi chwng khnao. Class 4 o pori phung. Hwnkhe buphano chwngno waisa saka, bo miri gunda, hwnkhe bono hamrina bagwi hostel o dai rikha. Bini cheraino hamna bagwi? Bini cheraino hostel o dai rikha hinwi chwngno direct sao bo, hostel o phaiwi da. A borok sao. Chwng to second Saturday bai hwnkhe fourth Saturday hwnkhe borok guardian to guardian malai kaham khe. Aboni pore Walai manle sabai walai khe bini cherai bai da? Bo khitari phung. Bono bo mai chai phaimani, ani cherai mai chai phaimani, bono it tukra bai khita rimani, yakung debra, yakungni, yakung uklogo nangkha, oro hwnkhe oro sir rogo phano nangma khna, hwnkhe bo aro hoiteno kwlai thangkha. Hwnkhe bobo bong dol rok koyek jona tongphung. Hwnkhe nwng tha hati khai hinwi bono riprik thangmani, hwnkhe abo, a dino watwi kisa tongo, twi yo bo flat chai kwlai thango a borok. Hwnkhe obo kwlaimani pore chwngno guardian taini dino khe hwnkha, guardian meeting kha, secretary bai chini warden, je mwrwk tongnai super, bo no hwnkha, ringkha chwngno, hwnkhe chwng thangkha. Hwnkhe o je kwlai tong, kwlainai o cherai, bini bupha se chwngno emne khe ringo. Tamni bagwi ringkha hwnmale chwng ani cherai bini cheraino buphang. Omo hai khe bo phai chwngno sai tongkha ta. Hwnkhe warden bo saka, omo cherai to bahut din dhore oro tongo, bo kuno atwi rok kwrwi, chwng sai mano. Hwnkhe bo buya hinwi, hwnkhe bo warden bai tei teacher aro tongo tei masa bo saka. Bongno se ulta o auto driver emon mejaj kharap khai hinkha. Hwnkhe ani nokni borok bai bo kisa walaikha. Mane bono kudikha ani nokni borok no. Nwng tam saiman omo hai khe. Warden kudibo? Warden ya, o guardian. O guardian. O guardian chwngno se ulta kudibo. Hwnkhe ang swngkha, nwng tak tam nai hinwi o secretary se first swngo. Tam nai, hwnkhe bo ani khorcha kisa nango hinwi sao. Hwnkhe ang swngkha, nwng sabai phunukha, bo emergency bai se phunukha. Hwnkhe olo khe wngkha bai Biswajit doctor bai phunukha. Aro o bini thwi report khaima rok tongo. Hwnkhe ang swngkha, nwng bithi rok paikha, hwnkhe nini cash memo phunukdi ano. Bwswk rok paikha. Hwnkhe cash memo bo phunuk manliya. Adi phano bo ang tehe sakha, "Do dara, nwng to rang rinai, nwng se khorcha khainai, nini bwswk thangkha na?" hinwi sakha ang. Hwnkhe bo aphuru kai sao, tabuk swk jora 1800 thangkha. Aphuru kai warden tei wngkha secretary swngkha school ni, hwnkhe nwng tak bwswk nai bini thani? 50 da khainai na 80 da khainai, adi swngkha ta. Hwnkhe bo 2000 no ridi hinwi sao. Hwnkhe chwng bo rang twlang thangma somoi ya. Omoni pore chini secretary aroni kok English ni secretary bo chwngno 2000 taka chini yak tikhai bono ri rohorkha ta. Aswkno aboni bagwino tangwi o sadharon dukhu mama bai tini omo hai wngna nang ani chare. Omono. Bwtwi nwng mane borok de aro bumani torturing khema rok abo hai rok uansuk nwng. Bur bukhana. Warden rok khogwi ba borok a guardian rok, a guardian de thangwi bukha, bwtwi rok uansuk nwng. Guardian phano bui mankha nang sondeho khaio je bini ugro mijaj nukmani guardian thangwi bui pha mankha na, hwnkhe ani cherai to kunu sapaiya. Bo miya simi salango. Tamo ang salang? Yakungo kisa dukhu mankha. Hwnkhe bisima o dukhu manjak. Ang hai khe paiya khe ang ani bo bisima hamya. Ang bisima yakung hamya. Ang bo agi accident wngwi ati wng thangkha, hwnkhe bono paiya. Khiui, khinani bagwi achuk maya bo. Ang ati phano bangkha thangkha, iko tini khe bisima derajak ani. Tabuk Hwnkhe nini cheraini to nukha, already chwngbo nukha, oi je ukolok rogo somchajak rok. Abo tangwi somchamani do khe sakha. Omo somchama karon hwnkhe omo to ang kunu siliya. Doctor tamsa tini? Tini nok to khoi klang khabla na? Khoi klang tamsa. Chwng tini twlangma khe karon hwnkhe kwthwi de kwthang se naisio. Hwnkhe bo dead hin saka chwngno. Ar thang de thwi na, oro nogo de thwi? Nogo no thwi gana hima tong. Chwngbo sisuya, chwng doctor bo ya hwnkhe chwng siya. Omono chwng hospital twlangma thaka. Bwsa bwle chini. Tamo bumung nini cheraini bumung? Ani cheraini bumung khe M Dishan Debbarma, bo Baijalbari kok English o pori tongo. Bo class o pori? Bo 7 o taklai kao. Bo khub cherai kaham. Boyos bwswk, boyos? Bo 12 bosor 6 mas wngkha bini. Aro kok English o tongnai iko chini mwnai song bo tongo borok. Borok rok kaham khe sio. Dorkar nangkhai norok aroni sir songno swng nai mano, bo bwtwi borok abono. Hwnkhe aro abo ki public hostel da na bwtwi? A kok Omo English hwnkhe medium. School ni hoite no hostel agini simi tongo, hwnkhe takla no hoite khe tribal welfare keha naikha hinwi khwnao. Aro warden rok, warden rok tong na belai? Warden bumung warden khai? Tongo. Warden bumung sai man kisa. Warden ni bumung de ang wasuk kaham khe samya, tobe Riyang. Abo borok ekhane re toni joto student no. Ekhane. Warden bai gana gana mai mane. Warden ni khe alada khai room khaijak ta. Borok prai onek bang aro 13-14 jona tongnai. Agi rogo walaini abo hai rok khe khna ni. Ani cherai kokhono walaiya omo hai. Abo to teacher rok no sai mano. Teacher rok no ang swngnaikha walaimung bo tong ano swngdi, ano sadi. Kuno bo ati rok kuno report maya nini cherai ni khub cherai kaham ati simi sata ano. Tamo jaga ni bumung khe sakha nini para ni bumung. Chini mo khai Dokhin Jamtila, Purbo Bonki Gram Panchayat, Khowai RD Block, Khowai Tripura. Bwswk ward kwlaima? Omo hwnkhe Purbo Bonki Gram Panchayat ni 5 number ward. Okay, hambai. Rokno da nukha. Khitai lai mani. Khitai lai himai tukra bai. Khita na hwnwi de khita na by mistake hwnkhe haino ayang khita man nangjago bwtwi. Nuru nukha nuru. Ha? It bai khita lai man nunu. Nukya ko abo. Nukya? Nor kebo nukya? Ha? Tei sir repeat khe. Ang warden cum teacher khaio, aini bumung khe Laxman Joy Reang. Hinkhe borok Sukubar o phaikha bini parents. Hinkhe phai phaio, ano permission sai phaio. Aini chwrai no nogo tilangnai kisa. Hinkhe tamo problem mani, hinkhe bua sajago hinwi sao. Hinkhe bua sajago hinwi sawi tilang phaikha permission. Hinkhe ang permission riya, ang aini kotor bai salai nanai, secretary sir bai. Hinkhe secretary salai bise ang nono issue khaimanai hinkhe sakha. Hinkhe ano sanyawi tarpore akon ang secretary sir no call khainai, secretary ni thio permission ano. Hinkhe borok secretary ni thantio bua sajakmani hinwi nairinai hinwi permission nakha. Bo dino tongmani abo? Sukubar o. Adino rohorkha no? Sukubar o hinkhe abo morning o to borok 7 o'clock o borok chwrai rok mai ma chao breakfast. Hinkhe borok mai chana thangkha, ang tei joto chwrai no mai charani tilangkha. Aini mobile phone aini room o kilang thangkha. Hinkhe borok sir no call khaiwi permission mai man pore ano call khaikha na, miss call mano. Hinkhe mai man pore khe borok ano naisingliya, ang kiphil manani hostel o. Kiphilwi tesa ang dress khaiwi ang class lanani thangwi time se riliya, ano naisingliya. Borok ano naisingwi se thangkha borok. Aswkno aini kok khe borok Sukubar tilang phai mankha. Bo to i je khitar laimani by mistake laimani bo dino abo? Abo khe to Bwswk balok kha abo? Exact date to ang pogwi thangkha. Bwswk rok balok kha? Nailiya thangkha. Bwswk rok balok kha? Abo to last week borokni exam start wngkha ko, exam 27, 27 khe 28, 29. Omo hai khe tinta subject borokni wngkha. Hinkhe o salo khe borokni subject gap exam wngliya. Hinkhe saroi 4:30 above o tuition paiwi borok thwnglaikha. Hinkhe thwnglai phuru oborok nanglai thangkha. Khe by mistake nanglaimani o ano tamoni khithar hinwi MD sir no o je tabuk o gotha nangnai o borok no buo bono. Khela ni mung sadi, tam khela pathar ni tam khela. It bai. It bai da. It chikon ta omo hai. Iko osuk tei wngnai chikon. It khai. Omo bai se bini yakung oro nango. Hinkhe o nangman bai se bong chwrai no buo oro ni phulwi ri rikha. Hinkhe phikungo bukha tesa gusi riwi. A bunai sabo? Bunai khe MD San. MD San Debbarma, class 7 ni student. Samno bo? Bujaknai khe class 4 ni Tripon Debbarma. Ka bulai tongma jora nwng da nukha nini nijini mokol bai? Ani mokol bai khe to ang bujakman somoi khe to ang to kwrwi. Hinkhe te chwrai kubun rok phaiwi hougra chwrai joto no ringwi ang to songkha borokno tamo wngkha gothona. Hinkhe salaio ta borok. Bo chwrai MD San se buo, it bai khitharo hinwi. A sanai rok sabo? Hinkhe sanai rok to joto tongo, 25 student ni bisingo joto no sao ta bini bade khibiwi. Bono mane by mistake khe nangthamani bo buri o hinwi. Hinkhe abo hai je rang philnai je naharlaimani je MD San ni bini baba je khitarjaknai no rang ri mani. Abono kisa swbai sagadi. Tamni bagwi borok. Omo khe o bujaknani chwrai bini parents hostel o phaikha. Bini pencil exam to ongoing wng tong ble. Ongoing wng tongkhe bini rubber pencil tongo, kwrwi tongkha. Inform khai rikha ang. Hinkhe rinani phaikha. Hinkhe bini parents no sakha, "Babu, naidi, ano bujakmani exam somoio oro phati rikha, oro bisnao sakha," hinwi sao. "Ang hostel tongliya," hinwi sakha. Hinkhe sakha, hinkhe bini parents tei khaikha, kubui kubui no bujakmano. Hinkhe mankhe bini chwrai no tilang thangkha. "Ang doctor nairigano kisa misa, omo dugu man tongmani," hinwi tilangkha. Hinkhe tilangwi tarpore khe borok expenditure phunuk phaikha. Hinkhe aswk ani rang hap thangkha. Ajang je bunaini parents no bo ringwi omoni bagwi kisa compensation kisa mande manno hinwi sain phaikha. Khe sain phaiman khe chwng arrange meeting khaikha borokno. That is Tuesday. Tuesday o chwng arrange meeting arrange khai rikha. Hinkhe aro salaikha, sabo chaya, sabo kaham. Hinkhe je witness tongo, witness rokno bo ringkha. Witness rok bo je chwraino bujakmani kubui kokno sana rw, bono buo no omo hai rogo. Acha, hinkhe tei oro hinkhe 2000, mane 1800 expend thangkha. Hinkhe tini obo phunuknang tongo hinwi sao o chwraini bupha. Hinkhe obo total o aswk ta sansidi, nwngbo hachalo aswk kuchuk demand ta thangsidi. Hinkhe kisa misa 2000 bai no omo kokno, omo problem no mwthak sidi hinwi bono agree de ong 2000 bai. Hinkhe bini parents bo agree no wngkha 2000 rinai hinwi no. Do hwnkhe oro to baksa marirok, phukungo marirok bujakma hairok tongo, ba kwchakrok chagwi thangkarok hwnwi salai tongo. Hwnkhe abo hai je norok kwrwini jora, absent ni jora orogo thangwi kebo buikha school o. Absent to tamo? Tam sana. morning ni 7 o'clock khe chwng mai chalaio, mai chalai khe 8 PM, 8 AM khe chwng school halaio. Halai pan pore khe 1:10 o khe chuti mano. Chuti man pore khe chwng tukulaio, tukulai khe tesa mai chalaio, mai chaman pore khe tuition porelaio, hwnkhe thwnglaio, hwnkhe no thulaio, tesa porelaio. Aboni bisingo kebo phatharni phaiwi bu tok wak tok obo wngnai kwrwi kebo. Kebo o je parents rokni hoite o domki domki omo kuno phaiya. Hwnkhe nwng o je hostel o je boundary rok, oti gate rok tora tong? Gate to kwrwi hai phano jang jang side khe to tongo, main gate khe to snamjaknai hinwi sir song kau rwi tongo. Hwnkhe aste aste no cha tongna nai tongo borok gate to, main gate to. School ni bumung khe sa? Kau English School. Private wngkha da, koi hostel da bo? ST hostel. Mane no bo ki government under o da na private? Private. Private no. School ni niji hostel. Govt recognized school no abo.